Un rato pasá nos a konta bo di un situashon no muchu agradabel ku ta pasando ku empleadonan di Rio. Lamentablemente e kompania aki tin mas situashonnan kompliká ku mester atendé kuné. Den aspekto legislativo, e operador nobo di Westin tin algun kaso na korte pendiente. Entre e demandantenan, of demandanan na korte, tin e kaso di dos grupo unda Aruba Hotel Enterprises ta pidi pa desolvé e kontraktonan, e akuerdonan laboral ku e empleadonan. E grupo ta 35 empleado di casino y tambe un otro grupo di 20 empleado cu nan funcion no ta existi mas entre e lista di posicionnan den Rio Hotel. Pero tin mas. Un otro caso mas ta esun di e dealersnan di casino cu ta bringa pa e suma cu nan ta perde pa motibo di tips. E kaso a wòrdu tratá tres siman pasá. E partidonan a trese nan ponensianan dilanti i básikamente niun hende no tin duda ku ta bèrdat nan ta hañando hopi ménos plaka pasobra e hotèl ta será, nan no ta haña tep di tur siman ku nan ta haña i p'esei tur hende tin begrip. Pero na otro banda e pregunta ku a hunga un ròl sentral den e kaso tabata Si Aruba Hotel Enterprises por wordo teni responsabel p'esey dor di sera e hotel pa haci renobacionnan cu ta sumamente necesario pasobra e hotel ta hopi bieu y den un estado poco deplorabel. Y e tur hende a argumenta nan puntonan y hues a dicidi cu ta berdad nan ta perdiendo nan tip y placa p'esey nan ta dleit schade. Pero ku Aruba Hotel Enterprises no por trèf un verwijt òf no por karga e kulpa di esei pasobra e siere di e hotèl tabata algu nesesario. E abogado ta splika ku den un sentensia anterior den e kaso ku e restaurant Blossom a entamá kontra e operador nobo, hues a duna e doño nobo e derecho di sera e hotèl sin e responsabilidat di e siere. Den e kaso di e dealersnan, nan a pèrdè nan kaso pa motibu di e mesun argumento aki. Hurídikamente e tip ku nan ta haña den kasino no ta wòrdu konsiderá salaris. E ta wòrdu konsiderá un entrada ku nan tini pero e no ta wòrdu kualifiká komo salaris. I e diskushon ei a wòrdu hibá den korte riba e punto i nana mi ta kere e abogado di e trahadónan tambe tabata eens riba e punto ku e no ta konsiderá salaris. Pero e ta bisa, Dor di sera e hotel bo ta kita ami e posibilidat komo un dealer pa gana tip. Ke men dor di sera e hotel ami tin skade. E punto ei tampoko niun hende no a diskutí pasobra e ta un echo. Mi ke men nos tur ta di akuerdo ku nan ta hañando ménos entrada dor ku nan no ta haña nan tip mas. E pregunta solamente ku ta wòrdu hibá òf e diskushon ku ta wòrdu hibá e ora ei nan ta si Aruba Hotel Enterprises mester wòrdu tení responsabel pa esei. Anto riba e punto ei hues a bai ku nos ponensianan ku no pasobra e siere di hotel tabata algu nesesario i bo no por tuma e hotel na malu pa hasi esei anto lag'é oblig'é paga schadevergoeding di e dealernan. Dus nan no ta bai haña tep, en todo kaso no di nos nan no ta bai haña. Mas sigrado nos tin detayes pa bo di e kaso di e restaurant ku ta operando den edifisio meimei di tur e konstrukshon ku ta andando.